My people, I dey see video wey dey fly, dey go, dem say na Lolo. Na him set Korah up. How possible is that? That is impossible. Una remember say 3 days ago, Lolo give Rita Kokobiri, Rita Package, Rita Nosagbada. Rita wey dey sew agbada for man, make dem say the man arrive. E better pass Benin men packaging wey dey copyright people video to sew agbada for a man. Lolo saga am last week, abi this week, or when we still dey so. She go do wetin she do to Korah. Make dem say na Lolo na he do am. Una see Edo cyberspace. As saga, she no fit saga Lolo. Wetin she dey do now? She don do am to me. When I give her woto woto, she come to report my page with another person content. So una don see why Lolo no do wetin he wan do to Korah ever since when dem don report Korah do everything. Why e be say e don saga Rita? Rita go do everything to put am on Lolo. Say na Lolo na he do am. My people, Lolo is innocent. If you know wetin Edo cyberspace can do, a lot of people dey dance to Rita Kokobiri tune because e dey threaten, dey say she wan go report them, say na Yoge dance na go settle them. Like say he agele gbomo gbomo you are. This is Europe. You have nothing to do to anybody without no proof. Talking with maths, they cannot do anybody anything. So don't let anybody come dey intimidate you, come dey put fear in you. He ain't bad to fear le. Wey Boaje, I know wetin I dey talk. People don go report me for this abroad. I get many papers wey e be say they no mind them. Do they feel am? Na im make me not to dey do live video. They stay long for live video because they may dey follow us. They come dey reason and say you dey stay long for live video. Pikin, you come dey do nyaga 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 for background. I know wetin I dey do. Okay, my people. Na im make me dey look agan or look gwomori. Eh? When you dey do nyaga nyaga, may you born this lizard, rejected element. Omo your man afia wulele. May we see whether you go still get time like that. So, my people, as I was saying, no be Lolo do am. Lolo, Rita do wetin he do to pay Lolo back for the saga. Make dem say because say Lolo and Korah, there was Avi Quanta or wetin dem dey call this one? Nancy. And I saw he go to, he won't use two people head to do like this. She has been a person that is dey hide for underground. If you see where two people dey quarrel, she will enter underground. She will do am like this. So don't believe whatever you are saying. This Iyeki, no be because of Iyeki they do Korah, wetin they do am. No be Lolo is innocent. Eh? Person wey do am so, na Rita. Lolo no know one, you no know two. Okay? So I know wetin I dey talk. Shey you see Lolo and Monica? No be una think say e be, na dem be o. Shey you see that one wey Rita, na she be one time among all of them for this social media. If you see Rita Kokobiri, you no run. Eh? You no run for your life. And the company, I dey wait for she and saga and agan wey she put for cage now. Yes, out of jealousy, this woman, she don jealous me. If I do Ekia, she go jealous me. Me and I don do the same Ekia. The same boy wey he first carry. She go introduce am to me. I no do. I no do. But we don first do another Ekia together. So more I no mind her. Na she do wetin they do to Korah to pay Lolo for the saga wey their two get. Lolo na innocent. Lolo no know one, no know two. Iyeki no know one, no know two. Why e be say Lolo saga am 3 days ago? Something happen like yesterday, abi today. So na she do wetin he do to make dem say na Lolo. Okay? So I know wetin I dey talk in Edo cyberspace. Please share this video. More una share, they report the other of my page. Before 7 days, they'll give me back. So please, I no fit just dey inside house. Let us grow this one. Na so we take dey grow all our page wey dey pain the so. All our page wey dey pain the so. This is how we grow it. So please, with all due respect, my lovers all over the world, share this video. Na here I come dey for now, for this week. Next week, I dey come back to my pages. Okay? So my lovers all over the world, please, oh, please, share this video. I know wetin I dey talk. No, Lolo na innocent. Lolo no know one. e no know two. Na Rita do anything wey e happen. Make dem say na Lolo do am. Lolo no dey here o. To be honest, Lolo no get that kind mind. Lolo don report people wey e dey close to me. Dem just call am say, "Ah, you report my page o." He say, "Ah, I first tell una na." He release the copyright. She release the restriction. She release it instantly. Lolo dey talk, but she no get that mind. Okay? She no get that mind to do person to the extent of acid. Wetin una dey talk? And that thing beside, I'm not sure say na acid. E be like say na pepper. E be like say na pepper dem come pour on her. No be acid. You dey feel am, no be acid at all. Because this abroad, you try that kind, you hold acid for hand, dem catch the person. You will pay for it. So no be na pepper, maybe na pepper. Okay? So my lovers, take what I said now and share this video. Share this video. Give me love and like and comment. AB Paris, come and carry this video. Dem dey lie. Na lie dem dey lie. Na Rita do am. No be Lolo. Okay, one love. Una bye bye for now. Ciao.